118 15 069, гос номер АТ 51 АС 51 97 7, маршруту 15. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Фогеля, диспетчер станция Савинска. Всем пожалуйста. Мгм. А повышенная сколько рассчитывается? 10 рублей? Прыпынак. Алімпійскі спарткомплекс. Наступны прыпынак Каліноўскага. Наступны прыпынак Каліноўскага. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Каліноўскага. Наступны прыпынак Усход 2. Наступны прыпынак Усход 2. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Усход 2. Наступны прыпынак Севастопольский парк. Наступний припинок Севастопольский парк. Осторожно, двери зачиняются. Сколько ехать? На автобусе? Что, часа на 5? Если реально такое ехать, пожалуйста, найди какой-нибудь велосипед. Припинок Севастопольский парк. Наступний припинок Славінського. Кольцевий припиночний пункт. Наступний припинок Диспетчерская станция Славінського. Кольцевий припиночний пункт. Осторожно, двери зачиняются. Что ж, дамы и господа, огромное спасибо за просмотр. Видео тут охренительного нового видоса. Это был выпуск на автобусе. Меня зовут Паша, Транспорт Минска. Всем пока! Всем пока. Припинок Диспетчерская станция Славінського. Кольцевий припиночний Всем пока.